Omwanchu murigeri bagataseni Ndizi TV Chinsa Isato chiabono botuko gatiyari togandre tokabatu kwariganiria ase MSA itu Amayia uyo kwabeire omwaziri ase serikali nya tokabe goita Fred Matiang'i nya koba kwirana imense ya Kenya magayetaro yechi wiki bere ase ense ya Bongereza ina gati ya mange tokabatu kwarigania ase nchira bene onyare koba amona inche guchakera omuchakano wikira omwelio boigonyora Amayia yara boiko yabwatia goetera ase mitandao ya social media Facebook Ndizi TV News Digital na boigwetera ase YouTube Ndizi TV News nkwera nanda ase kagitali getambe elinde ngendera koba ngotebia amanga nyale koba gwateka Nako ariganirie kigima eritalia nengoro kwa Josphat Hamisi. Toko chaka kigima kurue county ya Kisii asebono enga eyemo anene asensemo ya jogo imeyomo chobosongo yeso kirie na boigo korera gosekuboria abantu bwate okuganyo kuya banyare ko bagwesokia elinde gokonya omwana jayana nyaboke elinda nyare ko bagotwara obobwenia bwabene ase ense elia ya kubwatikana anene no omosaki oito magana milirede mumanyi nigo anyare ko bagotara gwika ase enga elia na boigo goteba omwana oyo niganyare ko bagotwara oburoiri bokogimba omotwe ase emiaka emenge roboti orwo ase enjire boikirano musaki oito milirede mumanyi amate eyemo kurwa sensemo ya jogo imeyomo chobosongo nigo ereno kugania okonene asumwana obojiana kemuntu mega yaye kuiburwa kabwate omochando asumutoye ase okubeka amache na koba omonene ase miaka 5 bono asabiriga konyora obogwenia kolende bono nigo baganetye gochokomoira India ilio konyora obogwenia ase bale no kugania gwechibesa echo chire chimilioni 4.5 buna mamo mwabo akwerera Jiana na munyorete mwaka 2017 mutienyo gatano lakini gachite mapema nyuma matuka ya taraika kabera isiyo matuko make later on after matuko 21 aga develop condition ikoruku hydrocephalus iriye kogero mutuo amachabero mutuo obo manene tukatema TOKONYE treatment. It has been a journey okoleirwo kubaru marange buna mwana onde bwensi jiana nigo achagete skuru kolende akamenta gutwara omochando buna mamo mwabo akwenekia tukamoira skuru no mwasaba nabande bago soma bagana kawaida batagachaka go develop issues ekabe concerned balimu agakoleru review abalimu bagantebe ani detio mwalimu bakoroka segesonge shadow teacher amokonye songarratikana nde mwirani asaba nyagitari neurologist akaligereru bakateba develop irigento korokunga attention deficiency and hyperactiveness disorder na behavior disorder and also wate hyperlexia omwana jiana nigo abeire kagwetera amakongu au asebono omochando yo ogendete comment kana anene mono korwa omwakoyo ochaka otware challenge chinyinge twamwire therapy sessions abere gakunywa mariogo bakaboniga kurebole tumbakaboniga mutinyo January mwakoyo agachaka complain yo mutu asabekero mupire side akolera o pass out oraro snow etari kawaida tukana nyagitari kero bakore scan akanyora there is an issue there is bleeding of the scalp ekoroku subdural hematoma aso mwana jiana nigo arokia omogokoye bogukwana na intwe ase atebire nigo aganete koba omunyagitari ase boigo atabisa etaranta yaye yogotera I want to be a doctor and a musician. Najua mami, nimejaribu sana, nitafuta mwingine kama wewe sijapata. Nina moto,
noko nakwo okugania kwabo nari gusaba gaki abasamaria baya nonde urakunu anyare gotokonya singencho musigo no manene from birth up to now yabaire sabari entambe ase bunanche kogera every parent's wish no ko rumano yali bya kwende school akore bintu bine abana bandi okona ko gusaba kwae mamu mabojana naende birero bya ibinene mbiringa abasamaria baya wesokia ele banyara ko babako mukonya umwana ye anyara ko bagakonyora obobwenia neragendere ubugima bwae bwa butambe na kubabuna abana bandi ngoripotelya egetaseni kya Ndizi TV kurwagaiga asensemo ya jogo eletaliane Mildred Mumanyi mbia mono omusaki oito wa mangana Mildred Mumanyi na roboti orwa senchere bwikiranande buna egetaseni kya Ndizi TV ndo nogosemerianga anene abansamaria abanyambanyara ko bagwesoke kubaterana amonenge yo asincho mano yo konyora obobwene togosuka mutwe goikera ase county ya Nyamira nigo bono ebyombe binamone chikamba dijanyara ko bachiko bwaterana na boigo gwesokia na gotumia chinchira chekerero elinde banyara ko bagutura chinguru chestima bakora wa amane company ya sasini yegotoka ime county ya Nyamira bono nigo batebire gotumia anene chinguru chia ogotumia lisese nigo chanyara ko bachiko enekia buna machine chikamba ni cyo cyanyare ko bachiko kora emeremo roboti oruo asenchire boikeranu na omusaki oito job manki Maega yogonchoreria KWERIRE nige byombe ne chikampuni chiachakire gotumika chinchira chekerero ilinde kolenda ebintu bitonchokanaine kulinda masingara. Muradi wetu wa sola ambayo tulianzisha mwaka jana, na hii muradi imeweza kuwezesha sisi kupunguza gharama ya kuzalisha majani chai yetu. Buna enchera eyemo yokolenda ebintu bitonchokanaine kampuni ya sasini egotoka ime county Nyamira njeiretse getambokero gyogo chaka omoroberio gotumika Chinsa kyomugaso elinde korunda chimashini ase factory eyo oyokoro kwa solar power project unatoba TOKONYE na Simon Ngugi oyoro mu engineer otenenerete omoroberio yo. Hii mradi ilianza mwaka wa 2022. Project pia inatusaidia kuchunga mazingira kwa kuwa tunatumia kiasi kidogo sasa ya KPLC inayotengenezwa kutoka kwa mafuta ile inatoa fumes na hiyo inaharibu mazingira yetu. Elinde korose chinguru cyomuriro nigo babwate ebibekerero ebikobwata Chinsa kyomugaso. So hii panel ndio inachukua nguvu ya jua na ina convert, inaibadilisha inakuwa nguvu tunayotumia kama stima kwa factories. Maega yebekerere bikobwata Chinsa kyomugaso nigo molero yogo cyase machine ekorokwa inverter asogonchoro ko bachinguru cyomulero ichikorunda chimashini che factory. Yo nguvu yote inapitia kwa hiki kifaa, ni muhimu sana. Hiki kifaa kinasaidia kubadilisha ile nguvu ya jua, tunapata ile nguvu tutaweza kutumia kwa factory na mashini zetu. Mbabegete emeroberio yende yokorenda ebintu bitonchokanaine buna ogosimeka emete buna toba TOKONYE na Carol Mutuku oyore omokonyi bumo director ase factory eyo. Kebe inahakikisha kwamba kila mwaka tuko na program ambapo inasaidia kupanda miti every year, na tunashirikiana na mashule, tunashirikiana na wizara ya miti, tunashirikiana na majirani, tunawapatia seedlings kwa sababu tunataka kuendeleza hadi kesho na kuhakikisha miti ipo katika awani. Asase getaba Kenya gotumika chinchera chokolenda ebintu bitonchokanaine. Ili kutunza mazingira yetu kuna njia tofauti tunaweza tumia. Tusipande miti ya eucalyptus kwa mito kwa sababu inanyonya maji kwa hiyo mito. Unapokata miti, tusikate miti ovyo ovyo, na unapokata hakikisha kwamba uko na replanting program. Kwa every tree that is cut hakikisha umepanda mti. Ensemo yaye director omonene osasini Silas Njibwa Kale na atwera nambagenda tukina ase kerengo. Na kwa majirani yetu pia tumekuwa tukifanya miradi mbalimbali ya kusaidia jamii
Hasa saizi tumekubaliana kwamba kwa miaka 6 ijayo kila mwaka tutakuwa tunatoa borehole, kisima cha maji. Asate abamuroberi bogosumeka avocado negati chinchera barachi gotumeka elinde gokinia ekerengo kyobogima bwabaremi. So tumeweka katika nursery zetu zaidi ya miche 1150 na tunataka kupewa wakulima wetu so that tuanzishe contract pia na hao, wakati sisi pia tunaanza kuuza avocado yetu yenye iko hapa kwa kampuni, pia watakuwa wanatuuzia kama vile wanatuuzia chai na wanaendelea kutengeneza faida zaidi. Elinde korenda ebinto bitonchokanaine nere buya kiroyo mo gotumeka chinjera chekerero chokorenda ebinto bitonchokanaine korwase kampuni ya Sasini Kepe Limited ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Biamona sana Job Mangi asarboti orua senchira yoboikerano togosuka mutwe omongina bomurai bwense recho ruto litukolia lero nigo anyara kobaga goikirana omusangirikano bwa masabo anene ime county ya Meru recho boigo nigo anyara kobaga kolie CHIIRA cyokobakonya abangina linde banyara kobaga kwegendereria ase obugima bwabo obwakera alituko recho gago kwana ase kanisa yamo ime county ya Meru mboigo nigo agikerie anene enyomo elio musacha aso musacha nabangina ase abangina gatia baraibali banyara ko bagwikirana aso musangirikano yo bwa masabo boigo nigo bago keire OBOMO no kubwaterana agati ya barai ime county eyo ya Meru. Omarugi bwa murai bwense mama recho ruto nigara barai bande korwe county ya Meru aso musangirikano bwa masabo ekanisa yege Catholic ya St Thomas Apostle ebunge ya Igembe South ime county ya Meru gokwana chinga kiecho recho nigoaine kia kogendera gusira bangina wetro muroberio o women economic empowerment. Tuko na kazi ya Women Economic Empowerment ambayo tumeweza kufanya hapa Meru karibu miaka 10 sasa, na mimi najua kwa uongozi wako governor tutashikana mkono ili tuhakikishe kwamba hawa kina mama pia wanaweza kufaidika. Nigo boigo agania bamenyi bensemo ya Meru kurenda mazingira anene ase ogosimekemete. Ni vizuri tulinde mazingira yetu. Tumepatwa na janga la njaa. Pengine huku Meru sio mbaya sana, lakini kuna sehemu nyingi Kenya ambaye tuko na shida ya njaa, haswa sehemu zile za asal, arid and semi-arid lands. Bila chakula watu wanaweza kutatizika sana, na Mheshimiwa Rais amezindua mradi wa kuweza kupanda miti. Watu wa Meru County tuweze kupanda miti. Asensemo ya yo mwaziri bwoboremi Mithikali Nturi nigaene kiaba Kenya mbachikonyoro bwoyo aserigorire inse. In another 6 months fertilizer tutapata na itakuwa imeteremuka zaidi ya chini ya ile 3500 ambaye mnalipa kwa ile mpango tuliona. Omugavana bwe county eyo Kawira Mwangaza niga kambu ya Somorembe na gotebamba chikobwaterana buna barai koreta magendero ase county ya Meru. Tunashukuru mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu alitumia rais wetu mpendwa akamtumia kama chombo cha kuleta amani Meru. Sisi kama executive plus the county assembly of Meru tumeshikana namna hii ili kuleta maendeleo katika Meru yetu. Tunamshukuru Mungu. Mama recho niga kwanerenga nayo konyoma no mukungu asomokungu gosomusacha egento agikeria asabara ibe kanisa abato yegetambukiro ye serikali yokoyekana. We want to strengthen the family institution where we have a father and a mother and children. So we really don't wish to get into that conversation of LGBTQ because really that is not what our traditions and even our Christian values talk about in this great country of Kenya. We want to thank him as Catholic Christians for standing firm to defend our Christian and cultural moral values against those who support same-sex marriage. Abarai benseme yoni go bakwanero ko bakomorembe egento bago kerete na gotebamba chigotwara OBOMO bwa magendero aseba kere serikali mbuya asogoso agati. Tunafurahi kwa sababu ya amani ambayo tunaenjoy hapa Meru, kwa sababu palipo na amani kuna maendeleo
kuna utendakazi, kuna forward movement. Nashukuru rais wetu William Ruto, the president of the republic, sababu ya ile amani mmetusaidia kuleta katika Meru. Meru tunafurahia sana vile mambo yanaendelea. Your Excellency the Governor, we are very happy kwa kukamilisha yale mambo. Tulikaa chini tukakubaliana na tukafika mpaka pahali tumefika, na siku ya leo sisi tunasema tukiwa bunge, Our Excellency Governor ni mama yetu, na ndiye ile mafuta tunapaka uso ndio tuonekane tukiwa tunapendeza mbele ya watu. Nechinga kiboigo yabo mogoko aso musasiroti bwe kanisa eyo aso konyore gari eyo raj kumworoberia obosombi bwo goikerania ringana rya Nyasaye asa abantu bonsi. Ngoripotere gataseni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Oroboti uronigo rwanyara koboro kwariganirwa na bwigo kwaretwa amoroyo minto Evelyn Osero. Togoska mutwe oyo kabeire omuwaziri bw'oburendi bwaime Fred Matiang'i nigo anyareko bagakwirana imense ya Kenya magega yetaro yechiwiki ibere ase ense ya Bongereza. Emetaro yaye nigo yachire magega yanene ya Matiang'i boigo nigo achire magega yomongusanano igoro yetaro yaye isiko yense ndege ya KLM ya mubwate Matiang'i nigo nyareta kwa goikerana ase getigi ya jekia elituko lya Jumamosi Chinsa inyechia abotuko bono nigo Matiang'i akageire goika ase chiabisi cha DCI eliokolika oroboti igoro ya ogosaganwa wechitariki sano na Isato chomutenyi okabere ase boigo egotebekana nigo abanyanyimbo banyate ko bagosagana enga yaye ase ensemo area ya Karen boigo engane iyo nyari ko bagigo tuguterwa are amo no moteneneri ODCI Mohamed Amin ensemo EACC boigo nigo yabalikeire gose alikeire ebyombe aho bya serikali liuko elikogania Matiang'i koerera enibo yaye. Togotigana noroboti oruro goikerana kwa ye Fred Matiang'i bono nigo omokonyi bwomurai bwenseri gadi gashagwa aboririe abakenya koena na linchinga kina boigori bagaria bene elie serikali ya Kenya kwanza inyareko bage kwirigania na boyo koikerania CHIIRA abanyarete ko bakorira abakenya chinga kiche campaign rigadi gashagwa nigo atebire banyarako babakwererigwa serikali inyarete ko bage goichora amono bokurumi na boigo gotatwara enibo anene ase serikali engima gashagwa nigo ayakwana ayalitkolera somo sangerekano Masabo imeye county ya Nairobi ase boigo nyarako bako baenekeria aba Kenya ngarigoririe chigasi ndinyareko barigo kowa ase obwango igatugatonyora roboti oruo ase nchero boikerano. Yeah, we have started from scratch. We found a broke country with nothing. The little that was remaining waliiba siku za mwisho, na hawa ndio walikuwa naongoza kusema watu ni wezi, na hao ndio walikuwa waizi wakuu. Ni watu ya pickpocket walikuwa wanajipanga kama watu 30 wanakuibia. Ukisema umeibiwa wanageuka wewe wanasema wewe ndio mwizi. That is what was happening. These fellows who kept on shouting that they cannot hand over to thieves, that thieves will not be entertained in this country, those are the people who have stolen money belonging to the people of Kenya. And in the few days, we shall be releasing details. Ya mwisho, imeona headline kubwa ya Nation. Ati sisi tunataka kuharibu biashara ya familia mbili. Sisi tunasema mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu 5-4 washindane, bei ya mtungi ya gas iteremuke na gas iteremuke. And that is what will happen. You can sponsor headlines, lakini bei ya gas na mtungi itateremuka. We shall open up that space to many competitors because it was a monopoly.
Togotigana na roboti oruromo konyi bumurai bwenseri gashagwa boigo togotigara asensemo ya siasa nigobono oboteneneri bwe kiama kiria kia NC bwesokirie na boigo goteba ng'ati bori tayare erinde kunyara koba bokobwatana amo na Kenya Kwanza ase obokoreri buria bogotugutera are ebyama ebibire ise yobomo obwa Kenya Kwanza oboteneneri obuboigo nigobwate bire chingaki echi tali chingaki chiri chogo kora siasa yebyama na boigo siasa nechi kampeni chinde kurinde no kweneke nga anene serikali ya Kenya Kwanza yanyare koba goikerania CHIIRA awe yanyare koba gekuriera aba Kenya chingaki che campaign. I want to make it clear that a money party is not going to fold. We are an independent party. We are part of the Kenya Kwanza coalition. Mwenye anapiga makelele akisema vyama vivunjwe, sasa si wakati wa kusema vyama vivunjwe. Sasa ni wakati wa Kenya wanatarajia viongozi ambao tulichaguliwa, rais, wabunge, governors to deliver. Kwa hivyo tunaomba mwenye anapiga makelele mambo ya vyama kuvunjwa, inafaa hiyo sio agenda kuu Mkenya anataka kusikia saa hii. Chama ya Amani National Congress iko kidete na ninataka niambie wafuasi wetu wote katika taifa hili ya kwamba chini ya uongozi ya Governor Timami kama party leader tuko kidete, tuko ngangari, wasiwe na wasiwasi, ikijawapo sisi tunaunga serikali ya leo. Togosuka mutwe goikera ase county ya Kakamega ekiombekeria gegende tokoba gekorwania okwambukira gwechinda imeyense ya Kenya bono nigo kiarure ekurate enene anene gukia saboro kia bali bakunyara ko baseria korwa chiskuru abana bali babwate chinda anene imeye county ya Kakamega bagokwana ase ensemo eyo anene omoteneneri bwekiombekeria kia hadi Kenya Daktari Stanley Kamau nigo aburi boige serikali nyare ko bagiguchaka obutuki bwa bene na kubairania esukuru abana bali banyare ko bagoserigwa ase kali bagoteba nigo banyare ko bagotoka ne chinda ime county ya Kakamega. If you see here, there are very many severe cases. We are not even sure how many people within this county government of Kakamega or within the county of Kakamega are infested with jiggers. So I think we will need to make it as a priority, both the county government and the national government, to carry out national census to be able to know how many people are actually infested with jiggers, how many of those have disability, how many are out of school, and how many are not able to attend to their daily work. Togosuka mutumwa nchumu ligereri boigo nigo ekiombekeria kia omosaraba omobariri gose Red Cross kia nyariko bagego chaka amaigerio abene gochia ase abasibati abo bagende toko bagokora emeremo yogosira ekiombekio kia Red Cross gago kwana ase amangana yo omoriki omonene bwekiombe ekio Asha Mohamed boigo nigo atebire omurobiri yora chikobo kwenekia buna abasibati abagende toko bakwerua na kwenekia banyare ko bagosira ekiombekio bachikoba bagotwara obosemia bwabene ase chiwikichire gochimutwe. To train mentees that are our volunteers, are working in the informal sector of employment, but also mentoring those in the formal sector who are employed or who are just working from their personal space at home. Not just mentors who are at the top of a society or an organization, but anyone that wants to become a mentor can become a mentor. We're looking to not just work with the county government, but also at the sub-county level with the government, with the CBOs, with the women who are part of the Kenya Red Cross, but also part of other organizations. It might be an initiative by the Kenya Red Cross, but it's an initiative that will be owned by women across the humanitarian sector, across the private sector. We have realized that they also have a lot of potential. They have a lot of capacity, and we just need to find a way of also supporting them to actually grow. Apart from what they do for the Red Cross, we want to ensure that we also provide them the opportunities to grow for themselves, to be able to have their own livelihoods, even as they continue to volunteer.
na goikera gumwanchu murigire bwetaseni kia Ndizi TV no toikeire omweri OBOMWANA Amayia Chinsa Isato chiabono botukombia mono aso kuira chinga kichiago na koene kianga kwa yale ko bagoko yabwatie aya boigo amone meroberi togene tokoboto kwariganiria imegetaseni eke kia Ndizi TV na kyo egetaseni namba AMO imeyorogongoruwa Gusii aso gukomanya ogokogokia na boigo kwanyara koboko gwesemia kubwatika nemeroberio ya itotogende tokoboto kwariganiria Chinsa emerongo ebere na inye chieri tukombia mono oyo minto John Kebati aso kwene kiabuna chibicha na mariogi agocheire asenchira yoboikeranu nchedi gongoro kwa Josphat Hamisi na koganirie oborigererio bia gwemeroberio kubwatia imegeta seni kia Ndizi TV.